Enyagitari ya Self-Care Medical Center asentunden tangane aseriro bariegusi nigo egokoretera a free general medical camp terike mirongo ibiri na isano na isatu mirongo ibiri na kenda ni terike mirongo itatu cy'umutinyo yiga ugatatu umuko yiga asenyagitari yeyo inkibarabe bakurigereria general consultation mangana maiso mother child health gose MCH nabigo family planning na yende amange incho umerne n'abanyagitari kuro cinsi cyo moiko na isko yerireba yegusie inyorega ucakerense ya mubika cinsa cyende cyo mugazo agirege kugera nabo uranyorwe neribaga incho origererigwe oringurigwe obosape as a free general medical camp asamange bakresi number 0799-747414 onde orina iguri riasha inchuri tkerio oiranerigwe ekwera abamanyi bashamba tuke asensemeyo Self-Care Medical Center igere mbarabare ne kanisa yagekomu SD asumuche umwembe. Chideka anga isatochia tigere chika chinsa isatochia bana marago mwanchwa au morigera namna atwatika kote kusinatia kote bingo twara tore abamanyi kurwa asenya gitari ya Self-Care igotoka imemo chiobo songo na karato kwa mo chiobo songo igotoka kwa na chinsemo chia mwembe banda karaba kwa ra side ba kwa ra sange igotoka ngane kanisa yake kom na mara sa manga na aro kolengana naye muno abamanyi abanda bagotenga kwa enda lityo kugenda gochi Grigolsi on your left bakara ko Grigolsi on your right otara so town ayonsi ne manyereri gorenya gitari ya Self-Care kolende elia engentu kimandiringa natika kote yabagani baikire me studio abamanyi kurwa se enyagitari eyo ya Self-Care andobwate Josephat Sanduku na boigo Laban abago chikonyara kwa bago twarera bira tutuiga litukulera niko tokurigeria senjera ya bene tokurigeria okorengwa amo nobugwenia bwa busa igorunga free medical camps chikenderete ase enyagitari eyo ya Self-Care na boigo ngorigeria tole no kwerikia gosemero byo kwenda kwerikia inse morobiri osha go social health authority oyu abange babere bako rutamagena abange bako yonjera na kolende kurwa senyagitari Self-Care ngote bale barabunga ki ngakyo morobiri oyo ogendete ime ye enyagitari eyo dogochaka kurwa ase umwadmini Josephat Sanduku Josephat Sanduku se Sanduki je Sanduki nalete na Sanduku igobana ase bali baratoke ngaka tagutingira chebale na ibe ko kwanera na je ninyo nga Sanduku se Sanduku igo to chake kurwa sole mwadmin. Thank you so much biamono toto. Inche asamalieta gonkoro ku Josephat Sanduku egonde omo administrator wenyagitari ya Self-Care. Enyagitari ito ya Self-Care toto generally tigante byo mwancho murigererio to rigeretinga enyagitari ya Self-Care igotoka somo chobosongo ase estate yage kom ase pare nene ekorukisi yagenda Kirigolis ale karwe kirega komwali ntobwate kanisa yage kom SD mbarabale maateiga no enyagitari ya Self-Care Medical Center yuere enyagitari ere level 4 hospital egotoka igo nabonte teko batebianga kabati onde kapisa motegerere nko batora mangana manene mono egere tolenga kitora akonya abantu baita se society ototo banyoro bugwenia nande mbaba sogotwara problem ende yonse babera sinyomba chia yes oyake mo mwanjo murigereri nayo nyako bwate boligereri yonse kuba mono kochi asenya gitari ya Self-Care nabokolika ase nambere se screen ya ugabu elinde nyara ko bankoliete masayamo gochese abanyagitari baito abubale ase studio bonega natokwana gose abateneneli nabo mwata bateneneli taras mababa abanyagitari nanda bateneneli taras mababa abanyagitari nande kwanzikyo kora jemba mondo ni kwanzikyo kora mirime senyagitari n'umunyagitari kora labago tawe ki yanda ko chiari ngara ligendo kete ko bado kora mirime yo toja sole Laban to wairire buya ndia monaso gotwari baga yo ikagetembe eye koro ku Self-Care Medical Center incha marita nengoro ku Laban Ogoti inche marketing officer and relations asinya gitari area igo twacha ko baterera mo yatwa enete
amaya twabareteire na ali andons ondo motegererio so murigeria tete gote kuri kuboria chinga kina chichibono iga bia mono kingi matwira nese ure Josephat Sanduki obuteneri bwe nyagitari chinyinge muna nyagitari garo kwa nyagitari ya Silvercare ni nyagitari yo monyene gose nyagitari y'abanyene tari ya serikali na akarokorira abanyene abange ni babange bagutaka nyagitari asyo kuriga chibesa Zachindi ngiye ko basuguma inu muna enyagitari Silvercare gose ngiye koreta mukiyo bokorengera ngabono tikatokore free medical camp free testing mbia mono sana utoto na bontegete kotebia abantu baitu nga na maene people have mbabwate notation yelinga chinyagitari chiabanyene igo ikogende ne chibesa igo ntagete gukebeka iga buno mu administrator banyagitari ya Silvercare intubu na Silvercare ase omoneno ito omonyagitari ito omoneno mono omonyagitari Dr. Edwin Road ere nabo togo confirm ngantu na Silvercare inche sanduku am Silvercare otherwise when you call me Silvercare anko igo bia mono ego into Silvercare igo to koruo bogwenia guhetere kadi ya SHA omaito to tabanta bange babwate projo iskali nga SHA teliko kora SHA teliko kora nga maito nyagitari chia kibinafsi mbali ko kora SHA intubu na Silvercare obogweni bwaito 85% yobo bweni bwaito nshaye gakonyo murwire egento gioka SHA etali gotenera ndons na mangana ye lab yoka e lab test na jisha etali gokoraki etali gotenera igontu omwancho motegereri ekerogo cha Silvercare igotogo ko weni wa goetere kadi yao ya SHA yes igekerere ya kibinafsi intubu na Silvercare e kadi ya SHA nere kurwali omurwaire yes na nte ngorangia Arsenal tutaigwana byiga ekoboli ngolinga mwanjangerete nga ambasama tukata tulitukolia lero tukolia mambire tukolia Jumapili yes mubwate free medical camp motivation ye free medical camp iga nero nataka kumanya gusomurigererio nataka kumanya nga enta chiningi kia basugumete nga bataba bono tigai round ye turakorera abamenyi gose tutebe bali bakorigo bogwenia senyagitari turabakonya kuno gokonya garagere free negative turabakonya se koba ubogwenia bwabusa. Thank you so much na kobwatira moralia egento gia tosugumete anene mono ya sugumeta abanene baito nkelinga etotagete gokonye community we want to help a community a society yaito murwairo nde bwensio chandegete amanyenga na bakonyoro obogwenia bole redefined yani obogwenia bwa maana no ena senya gitari ya kibinafsi ande gento kenda nene mono gia tosugumete sana omorario toto abantu baita abange ebachandegete isiko baruare tamarwire mbali mbali omonta akwo akogenda nyagitari ekageranga ntubu na Silvercare tigatoenane obogweni bwabo sasa matukatato koeresero omonto oli omotako orenkaga ari naki gusolita rikonyara kifeta naki nonye naye nobwenere tokogenda nyagitari notatware besa eserikali nekoete egento ogotumika sokonyora kerekieke konyora obogweni bwao ekendi gia kabiri giatusugumete mono toto abantu abange ebakoboa go face challenges iri babwate bakobwa koerera barabwa banyene bari koerera barabwa banyene ngana ke wete kiagara bakoranga barabu maybe nisakinde balense ekinge be tugatebanga mbuya toro kia bantu baitonga mbabwa tokobwa na barabu wokurigia obogwenia bagendererio obogema bwa bagendererio obogema bwabo ina kiagara tokamejari ekambweye okonyo mwananchi ototo ngora nturabwira ndo nyago gotwarira korekane challenge yo bangi bali batari gutaka gonyara batari gutaka gwesokia kubwa mono baganete mbali baganete ngomonta abere kwigunya gitari nara gotaba ngatarara tutagonya gitari you are right tese rabani mochando iga sanduke monjiko yokwaranga abangi bali batari gutaka gwesokia aye korengane department yao amangana public relations communication ibionse nayo koligie njera yo gukwana na aba baganete obobwene no bokale bwenye bwesiri bakanga mubwente gocha gocheki utaras moru aro imugune gurubaro gosepi pigo sa ambulance ngaki challenge igwanyorire soko tema kota yo ndunga ya inju mochare morengwe gose
bali matu mundu nare no anu mbone na bakoliga ko nyamuni rangire para na bako nyamundu akoliga yo etanyo ikamata ake oike gusina magutari na ando ira na gochirogoro kwa mundu tali gata gete ko chabuli lakini osirunga na kia gwake kona go chama. It's okay. Ono aro ni ototo ekero gokwana n'abana inchi gose mwanyagetinge oro mugusi abange iba obwete chinyagitari mono chiri chikoro kuna chi private. Ekero omonto agokwana n'enyagitari ire private akorona kagochukwa ndoro takunyara gwakanira gose takunyara konyara bobwenia igo bona abange bagotwa chitangu gosoime gose gotaika ime kurwaliwa na kikiagere nyagitari ya Silver Kensi oburai bo nyagitari to Edwin Roth egoteye omonto na enyagitari yeye ige gotumia kadi ya SHA ekadi ya SHA kere gotumeka no bwatu busibore bwo goikaime obori swarinde lions guso otake konyora obobweni bonde bwensi ekero gotumia kadi yago ya SHA tana ne last umeta bange to kwate no shona gutaka kurwali buya na ndo buya ne buya wikora cyitari cinene na wikori ya gakana wikori go senererie Edwin Rwoti romone no itoni gakoreto bokoreri bwo gutoka asinya gitari ya gakana oboretirega na ndo koreri bagalio gocha ase environment bekaina gakana lakini kwanyora obobwenia boli bwekaine ne kadi yago ya SHA igoboneka rokwa nabantu sikale mandata na tingo nyara gwakana igente kenge ko boya abantu tingo nyara gwakana na kimwe na kie mwadimina tebena ekero goche nyagitari ya Silver Care ikororo twaro bosibole boli swali ndelions kwana no munyagitari na ndo eresero tebona ekeneke goikira itokora iga na kurwana kurwato gokora iga so and on that way people can be able to have services the other second thing inekena kie abantu abange ba minute na ekero kugenda asamo chitiko bagundake osekero ko enda asataro osiribi yake osekero gwikinya gitari gete ereme teime atugwaka na besa obwo bamboli naki abantu abarose tibia ntokonyara konyora boki services anyirangiye kero byo rangi yakire biyaga igatingo nyara gocha gwaka na kitokoletera Silver Care atogotebana we are redefining yani tokoleto bwonchoreria asobo bwenya we are redefining the healthcare ugocha asegete oikaransto ligetandoko bugamwagore lakini egento kego gukonya kurwaligwa ne kadi yago ya SHA igonde bwensi obete na tingo cha konyara gwakanira gostingo cha konyara gwasoa malia karibu sana ne kadi yago ya SHA onyoro kende gionsi keliokolia that is the problem most of the people fear outside here na sanduki bono iga koregana robot twabwate se embeo abantu mbeso kwetania chimisano asa beso kwetania chimisano kero kubaligereri ngambare bacha baroba maite ngambarwarete nane mbale bacha watanga tiganga ndaro usnindu warete nane mbale gweta watebanga tiganda rangi kendretega naki korengana nende perception na omorigere riskal na ramanyenga ibintu birata ke gosiere ngaki reception ya inonga ikiyale ngo chiese bale ngaki mwanyora ngabantu ndachinde barwarete batamanyiti mbale barwarete babwete nyagitali mbale batemanyiti ba itoko. Thank you so much. Thank you so much bwana Toto and nteta goteba iga na maene mbale barunka bagoseka bateba ngambia tole ekero omuntu achali nyagitari na arole gweta orole nyagitari yetu ya Silver Care ora chiema chira isiko orole bane gotebanga obo fed free medical camp obo gweni bwabosa obo gerote batigango na rama ene go free na arororo oche saulia igwete kanisa akaigu go senchira chichiro akarra go sene TV ito ya gatembe akategera go sene ready ocha papa sirache ku gweni gwa nera abasa bali ba maba mubabo bali baeta bacha goteba tigango ncheki ayambaro bacha kole register card ya SHA bata bakana register card ya SHA tigango ndero se maenengo kolere ekero twale kolingoli abantu bali bacha kugwenigwa na bali bacha gotara go chekiwa etwanye oranga 60% yabarwire bali bachinya gitali yali abange barenge buye bastogero babwate kerike babwate mechando bali asembebere yabo igo abarwire buna bali inki kiagera igo bale kolingoliwa 80% yo moberobo kohoro kiwanga kyo mobero koletaki na kyo moberobo ole bono asabanta babacha nyagitali 622 bacha litkolia lero ase medical camp generally because obugweni obugwabo sabai wete bwatangaze tu abarwaire bacha abange mono abarwaire balenga about 192 ebalenga abantu ba maino omonto
agenda oteba nga karanche kyanga maina ya ne karon konywa macha makendo ngo igwago kengenta yani ngo nga maina ago kengenta tiganga ndo munyagitari andigereri you know we ended up abantu gostokanga elinondire libwate problem bono atamanyeti onyorogo konye kana kuweni bune kadi yae aya abande mbale bacha gotebanga abantu abono bakobeke birore nga kibali hone jina na rama isana go singa kiale ekiagara na iwete ngopti kone akoreteki nero ekero baikase chi optician chaito banyagitare baito ba maiso omonta agotebe gusoma ngenu guteri ugotumeke echati eri yokorenga maiso no maete nga abange abarwaire 143 igo banyoranga they are not able no gusoma kurwale igo njakonya amaene abarwaire abange mbakonyeka na abange abarwaire abange twanyoranga toto abantu baita abange amaene mbabwato burwaire bwesukali abantu baita abange mbabwate pressure toto mintego kina yagenda igoro mbale twa manage twake pressure eria twaba amariogo bosa bagendanka ototo mbale ya bidi bali bacha bono bali byara kini situation yaba yanga iko ya bidi to admit twabeka getanda banyoro bogweni bwa bosa ekadi erie bakonye bakoreki bagendenka abangi nambaro bachicha bali bebwatraneti no manyete nga chikesinjire cyaba abangi na 12 bakagetenga matukabo gale ngale no maetabangi na sita igo bagenda matanati ekiagera ekero barigereriwa batebunga matuko na igo batayunga baba amatuko gakoreteki igaerete igo bono nakitwale gotebanga onde bwensi olibu oboeta tigaiche arigereriwa toto aringoliwe ekera aringoliwe nanyare kobokonyore kene kiumobero yenga kyokoreteki nga kiumobero yoli my brother na raba ne karo Joseph atia kwanire nga abange bacha banyora nga nsachinde ikiba umirangelio abandi batabangirete gose batarengera tu na tenga tiangite gaida ikomi onyora bele bako side no ne ward ama abantu abango mutani bago twara no libo go ba break gote ko ba bunera information inga no ruarete go ikochora gachake iganga reception yabo bayarenga abange baba karo mondo gote mondo nge wachire muna bono sandika tabanga ligere ligalo sini kwa sababu nyale ngana bwato mutande bwa maiso nga ki reaction ya bange baba nga kieka baba no kubwa sema ya karo gwengo ba mai bara ko me oya de dande tianda ligere ri movia gose ya bo tianda ligere ri naro mbio moralia omete botambe asense moyo bobuyenia no mobero binadamu umuntu ndegwense kero ko motei no maete kiale kiago ngeli biyange bwato mochando ndegwense we kastoke lakini asenya gitali ya selfa kia medical center botambe kero to go practice information ngotwara tore protocol gete onya gokora maine na abari yengo chiko umuntu nerne yokokosa mono tegori go konte muntu yo ikastoke we katogwate watu kola a counseling department eyo go counsel umuntu yamoteina kiranaga uranyorekana kureiga nkiogo cha gwakora omuntu yombora ekero ngubuli swalire ko muri boli orana kya koyoneria kakolira ni kwamana kingo chikotebege ndego ikalia kingenche kwamanya ni motare ikire omuntu okomwa paliye bono omuntu nabagocha osengo osinane ngagochi otebuno meta bono pressure yago yakinire na kiyo mutu ogwateri botambe na kiyo okorure ke twakorigere lapu tokorana ne lapu yawo yatebire skali yagire igoro omuntu era metera botambe kera otarera nkonya konywa mache botambe mbiale bono stoke nabwate skali nandi tanya ko yarase familia yabo na kyoko yakora okumwira ngora umunyagitari na kinanda abanyagitari baito na onde bwensi olikire nasomire na botambe ngokora tolechi meeting kora tora abantu bageria abantu how to handle and how to deal with these patients yakero baikire na kyo break this information so onde bwensi ochicha information yabana ya stokire ngo ikanyora abantu abaku engage okwanirwa ando manya ko tebuna bono to korega na iga amatibabu na raya omuntu ira na back to normal accept ocha konyora obobwenia igo bono talina ni monte kare kira agostoka omonto tigo chiga there is a protocol ekoyanda that is why botambe in our hospital nto what we call SMEs echi chikoran tuegerania omonyagitari oletu oyo bwato manyimona kya break information wicha sabantu kiro omuntu manya kero kwa yomeire na kiyogo dineraro ni ototo na kero to ligertiga bu still kero ntotigalita sole mbale ba chabali babu atenga ba chabaterenga silva kya free medical camp
lakini tiganda rai muki besa kigona bara ikibasa bakibesa Eh. abange babekera mwaba udumia gose mwaba bokoreri bwabo basoka ngango soka bali gochiari ngaki reaction yabo yarenge ngabande bali batabanga nabo gosoka igapyo tari kurukende umaete arone atota abange bali na umuntu awikanya gitari nandire kaute abakali ne kelenya gitari ro sibira ndere private muntu ari kuamina naye guliyo gasoke bosa muntu ari kuamini mona abange batana shatire gukora gasirikira ngo batena shaye nere ko bakonya igabono nde bwensi wika silfa kyali tukoli rero naye gwa mariogo nasoka kagogete nabande mbateba na maene ikena kigento kiakorekanire kenyia imeyero bali agusintwanya korra igabono ndo lebo isiko gali nero utete gochako gotebi mambi ndeka gukomera ko gutareska ari gukonywe chae tigache nere mambi eyuere chuma mosi na andache chuma pili yekale tare 30 nera feel nera igwe naki ama NP konyengwa na tebuna guikana rapimwa manyinga ne libwa yama silfa kyarete kali gombima na libwa yama consultation ya 500 ngo chanasa 500 ne liye turi gocha gosabwa ama gona nsambi anchandi le botambi kana ta karwe besa gete gopima usina arthritis silfa kyabona go taina karibu opimwe bintebi asama tukaya tatu na hande go chimotu ali silfa kyanwere egenda go kobo konyobo kogendera na kogendera iko omoralia onde bwensi ototegerete litukoli alero silfa care botambe nigere silfa care ya chile gotabano ya redefine health care na toko redefine liye aye gwachire kuigule bobe olisiko gali tigakobo achibesa injua baka silfa care ligio yo begete birole ligisandu ko tebenche mwate bete nangi chimura nkonya kinde yose modete na inchemba konye bunenya gitali ikine ndebi na inchengere kenya kuli kikingasene ko yobo buyenia igoto basa ko bwana botambe ngwanda kingo kana tana te buna koraru besa gete mima ko betwe sindani inju silfa care koraru sigeta injura betwe sindani ekero ko betwe sindani injura apimwa kurwe lapo moinali alafu kurwa ko ikagedi wo chikokora kule naye usine godiole ko muntu kawe tawa tena bona naye gento neke ko bento gotokonya tokonya kurwa tokonya kurwa tomanya koleto bokoreri bwa to amo no gosira na bono lio kaigo eginde abantu bagende gusuka mutu oyo agon akakolike message ga olikire nyinge sana akoirorera lio egere manyanga iko yaikire agotabanga kurukwe makuru nyimbo akobolinga ngubolinga amaina nabere abachokete mundu usigosana yanda bugate biagaso ngabano galangiri chimune mo elina ingota komatai na lesa nukita sandu kya matai moterina achichepa ka silfa kya medical center ne kadi ya sha omanya gitali ito noale amoganyete na maino twateba na SM medical camp yaito ya matuka ya tatu onde bwensiri na tebetu watu gorue kabese kamubura akatebwa ndaro omanya gitali bwa maina kaobwa silfa kya bono ya koire opportunity ochiche omanya gitali adigeria maino na lili gotogorwa totogore eshide ndego chimotu no eresa rungi obente ko korekera wikire silfa kya medical center ama kwa ibule njirane ngororo no kugenda ya masa ma wikende gitali ya silfa ke airinde onyale koba gokonyora obokoreri ubwensi oranya ko gwana kino bono ase sanduki bono iga inya gitali kato kwa nigo inya gitali twa temlo kwa nango kwa riri binge tachinde bono twira ne sole inkina keli karokwa resa kama sekende keli inya gitali ya silva ke kunyara kwa bage okora gosabu kale silva ke kuru bia mono thank you so much silva care una nati kagoteba elinere bo for hospital intubuna silva care ntobu atobo kora liboko bwati nyagitali teyo gusiengima nyagitali teyo morali utoto no mwanjo motegera lio toligereti what the best maternity services like silva care igo into buna silva care nkorutore obokorere bwa MCH MCH eye gayuzukane tamangana yo mongena na abana amangana na abana baye omwana oli omoke igo enonye omoncho motegere lyo toligereti enonye ko bwate moise komino ayo monyene no ebwateraneti nande no tagete ko gende nyagitari bwa mineti asebu no goikaiga ototo in maternity igoto bwate midwife igoto bwate nurse no munyagitari no akoreteki no ale nakingo teberanga MCH yaito einero our strength yani MCH yani amangana matana diaro toto we are the best ntobwate obokore bwa maiso optical silva care toligocha
oe wunga birore nga ya ne biroro koe gubusaigo igo koringoli wane optician yaito. We have our opticians very highly professionals. Okorigerere gukapisa nechi machine chiekerero. Oro kiwomo chando nga yore. Igo we have optical department, a department ya maiso, yoto kowenia. Ntobuate a department ya dental, amangana ya maino. Kwa igure emo bori kuruka nyembonga ki elino liane lipochogete. Ema baba, we can do for you tooth filling. Na botogo firi elino liri eno nyeri aligere ligulio kolekana nga jaws chi eline elio nchibu ate problem wende yonse ragere marusi u na boligo firiwa. Toko nyoranga chi jaws chi abeira affect na botoko raki etokoli rusi egere emagendere ko biye an example. Ntobuate general consultation ani nabo montago icha aligererie ekera aligere iri arorenga ki na kyo mobero yokoreteki na kyo mobero yore igo nabonta getoko te baiga ye my brother in Silver Care ninya gitari okwegena Silver Care igo tubwate chitiata ibere igo tobwate chitiata irenga ibere yana kingo goteberinga emergency stay erache gose for example CS case nke yokerache CS case nke yokerache tosinyuko ando akiagara to ibanga ni chitiata irenga chitiata ni ibere tobwate igo na kinte getogotebanga obokorerwe itogali generally obokorerwe itali igo toli ready na ande toli determined okorero mwananchi gerekeke amaya asamangana yoko wenia. Yes. Yes. Nambuja kigima na ase ensemo ya abanyagitari gosobo kolerwa abanyagitari. Yes. Na ndina bako yange nyagitari na ere agachire buja ebugata muri yoko buja lakini abanyagitari abanyagitari barabunga kingira nyaka bagote yomo ligere lyo gatembe roya abanyagitari bago kale mesi nyagitari ya Silver Care. Thank you. Buno mwadmin. Nko bwatera no monene omosike Dr. Woti ni tutokolika abanyagitari. Ntage toko confirm na ndente byo mwanjo muligereri oligerereti etobwata abanyagitari baisaine etobwata abanyagitari baisaine gogo chakera CPCA yani minute the patient care assistance oinyore gototo Silver Care muroire tali korendwa na montonka iga korendo no monto bwato bomanyibu igoro yo murwaire abakoro kuchinas bakoro kunga chinasaid tali chinas bono naba bakoligere lyo murwaire oyo amangana yo korendo murwaire etwakeane titotigeri rorochiriringa nyarebo akina arwarire ndangere musubati omintachi konde na nyagitari ebyo Silver Care ntobwato monto medically trained ase level yo korenda kerekeke omurwaire ntobwata chinas chisaine in Silver Care. Ntobwata chi clinical officer in Silver Care chisaine. Igona kinte getogo teberinga abanyagitari ntobwata baisaine na abanyagitari aba ebarororo basically asogo konyo murwaire. E department nere ntata busama services nchire ntagetogo tebyo mwananchi ndigeretinga ntobwata family planning department. Abantu baito bali batagete kumanya encherengia yoro iboro tiga kwayere lyo mobero asoro iboro amanyinga otaramanyanga incheraki yo wetanga korko iboro bwanareta gotumeka umwana mintototo in Silver Care ekero mongi na chiri gosinya ko yachire galia otagete gotanga oro iboro rwaye ntubwate chinchera chaigoro mono toko mobo semi ekera aligererigu arenga oyo eno nyoko gende nchereye ono nyoko gendeye omoberoye ngogenda nore no ekiaga na bora agende method gete ya family planning onyole nchiriko koraki njiriko ande na mobero hamo igo gali nkoena na tole amangana yobo semia weigoro mono uhamangana ki a family planning yes na mangana ande ototo ntaraye base segment yeyu ntobwata special clinics chiabantabe skali
abantu ababwate pressure ntobwate special clinics cy'abantu abo n'abantu abaiga ekero bagocha baruira abaiga ekero bagochari nko batora amafunzo baadaye ekero toko ba amafunzo ali twakoraki twaba amalyo bakoraki bagenda bamanyanga kibako egendereria kabaregalia sichinga cyabo. Yes my brother. Na ase semende nyuma tare na gochia se Laban ansamende ntobwate a community. Yes. A community aba baitana ine gali senyagitari ya Silvercare naki barabu amatabu abugocha senyagitari barabu kioranya ka bakubuko bokwane. Nabonte que tengo te baiga ototongari swali enerigia. As the Silvercare member into no bwamate bweito naba mate baito benyagitari ali igo bagogete. Ototo go bagogete. Ekiagera abantu mategane town. Ekerere town monto tal como con reserve ndagera korwari go chaga mate ntu Silvercare monto go chana ndagera no numero kwa letera iga Silvercare binde byombiyo omurwaire etoko murikira the nutritional diet yaye eyegere ta bato surrounded ba benefited ngone bara matunda ngone bare bisukari ngonyora bare none create kira samangana employment. We also look at these people ababaranga amangana bono tato toto amangana na yogo civica akigo ta keturusho monto samburu igota keturusho monto taito tafuta ototo gaki tobwata abantu baito gaki bare gari yani arago chabu seiga nera sibya konyera abana ba gaki gombo igo bwamate bwaito na kikiagara ku ase bari barigereri news ekero getembe TV acha senyagitari yaito abantu bago kamono naba chichirani chaito they are very happy nande bago sabaiga kaki tigenya gitari yegenderere iga na into tonyora tokoreki tokonya abana baito igo generally our relationship with our neighbors it is very very good and very good relationship with them. Yes, thank you. Mwati go kwana igoro go seto go kwana soko chakira igoro ya umuroberio sha. Yes. Elio green ikali yakiru sana ntwara no ne chinse mo chinde bagatanga tinya gitari chia banyene. Yes. Ti private nti kwanjira na mbimba byasha bintu bune byo gocha. Yes. Abone liboli ligali kwanda gochese Laban. Ngira nyako gote yo muri gari to gali igoro ya sha ama nenya gitari ya Silvercare na kobwata kana litukoli rero ase abantu mbale kole kibesoke barengero tinga bachi kweli kisha muntu nanyo naro talengesha ucha rero nga mbanya robo konyi go sembo konyi kibanyo go senga ki process iga yokwelike na sha mbia mono muralia sha registration at Silvercare erebosa unaweka Silvercare ko bwate kebandiki yago nesimi yago na bintu bitakeire ekebande nesimi waikire Silvercare oko ba registered for free. That is why to bwata bo bisaba ito besa store ko bwata bumanyi bwasha abasomi abande bachire bereso nakiyokora oko ba registered for free. Ntuntu riko gotoma saipa abange batumire saipa kwenda guhakanira ko register sha ntuntu riko gotoma huduma center ayeimoka inchupaka Silvercare onyore ko ba registered sha bosa ekero ko register ngote bumulena ogwakanira 200 wakanira 500 oyo ndo wakanira 600 oyo ndo 700 chibese echi tali nduto go chibeko intuto kwene okubole uliswali go kwereneria na gwakore kwereneria eserikali go system yako leta chibeso gwakana kero gwakanire bese yiga ekadi yage yakoba eligible minute na ego chaka kolegas immediately kero kolegas immediately kwanyoro bobwenia igo bono egento tetako tebi omotege omoligerero nde gwensi ondigereti bono iga sha ngokorere gas sha ngokorere gas nande tutige gotegerera mono abana siasa tubuga atikiri togotebe turagekora gekwanga tumatebana ntu akorete tukwira mwana sukungu toko batoiro mwana skuru kago chako baisika neke bago otebe natina manyete kora motema kago sinyu kwende skuru otebe liori amaene na temete ayonde gwensi ondigereti kora atema ngo register sha akanirange bese lyo gotebigwa keko batego gokonya lyo teba maene nangaine tusha ngokorere gas nande so bwengeri nga onye kubwasnyu ko register genda se nyekitali ya Silvercare na boko register for free ko sinyo lyo tangaza no ni na potrato ko teba ngekene ya sinyire it's okay it's just okay no goteba nga ase abantu mbae soki abange nebirengeri nga ntutachinde shatri ko kora banya ko konywa se abange mba konyuri tukelyo abange mbanya ometa abange mwadimina teba na
bachicha omonto eto aroto begete a sign post omonto eta kayuna monyorete kanisa ngakwana ngo chakorando bokorerio abangi bachicha bamete na tigango na tema oikana no gotema uruwalikwa igo bono chengo kwanira general consultation ni naki omonto akamotuka amwatire okogoro kwa mwatire ochire kolema mugondo ina chire kiara ochire gwetando ogule nakina igwe nsioroli nakibono ikena kineki omogongo kondoma enda ane kondoma botambe ngwento ke gontara ikena kito tabana general consultation eliani okweme kwata tena na romo nyagitari rero na ararumiru mutuyo mono ebinte byonsi silfa kyango kolere igo bono shidende yonsi ntete goteba gochakera gochasoro toto no murigereri naki gochakira umutwe mpako kuro shidende yonsi obwate egosumbuete kwarigire umunyagitari gosobwete kwenda nyagitari bono sha ngochere egokonye silfa kya egento kene gokwanira arono toto nekeiga aborera abange bakoba kwenda nyagitari asenge njawo tebugo konye nchengo ne nyagitari gete no na leje steka na bwate ne chaef kingo ikoro bante bikadi tiri gotumeka outpatient na wikango beke ward egente kingere isikali na nda abange mbake bwate ekengote abange naki abange bale bataramanya nganyagitari kyabwente guchia anyoro bokoreriyo bwa outpatient no bokorerwa inpatient igobonekere gwikire Silfa Care Medical Center. Silfa Care Medical Center ne bwato bokorerwa outpatient no bokorerwa inpatient. Igobono ndebwense otabuna gendo ya amalio ga pressure. Ko wekenya gitali iri kwa register karene cha FIA lengo robago tebiga gwikwakanire na okaribishire Silfa Care Medical Center. Erongo kolire bintebi. Ondebwense obwato buribwe sukali na okaribishire bono Silfa Care Medical Center inchuji lyo goliago lye sukali. Ekere gwikire galia iteba na achire injeshi de anenereye umunyagitari ninka yale morole ekadi yago egento kya muhimu uike kadi yago reachable nere bya gokolegas uike Silfa Care onyoro bokoreriyo ochakire kuri mutu ali aso karibisho mpaka maiga ali aso uchigopimerwe lab gosotire pake wodi gorogali Silfa Care Medical Center tunakukaribisha ne kadi yawe yasha yes nara okuboliga linkola ngisanduku na orali alika orali iranelie abali ke gasongo byo kana gasongo na it's okay no problem ali kaga tabanga I wish to ask on nutrition. Yes. Do they have enough who works in wards, CWs, antenatal and the postnatal clinic and the outpatient care, or they have one nutritionist who does those work? Thank you so much. Biamono toto minto. Oyuri kam biamono liswali liabo linelia sana. Asa mangana nutrition na arama na somoro ironde bwensi. Igobona Silfa Care ntobuate enough personnel as a nutrition. Eco guide ngana ki omurwairo oyo. For example, I that toto. Njera teyora arusi omurwaire theater to arusi omurwaire surgery. Ota benga nobo kimoko mo. Kose njera teyo tora tebenga omurwaire one sukali akori, yani omurwaire ne sukali abwate, ochaka komo chindagera, chiriato takere koli. That's why we have the nutritionists. Who are there bali barororo gokonya mangana yo barwaire bali baito tubgatali. Negento kendo toto. Enyagitari ya ito ya Silfa Care ekena aragoko yerra korware omonto ole ordinary person we kanyo boy ekiagere nyagitari erigere nsafi mono igere nsafi mono na ndebu na kwa igu oyo mintra bani ateba ngabanta bange banaleta ko genda suba chaba cha obole no bakoranga ganto ko sabukere no ataka ne besa nyinge obo savi na bwege ntege tangani in health obo sabi number 1 na inde akoro bakurigiri nyagitari ringa gaki korwe gorobe yentangani mpake goroba ya saba igorali nchenya are mababa aye gati nkonyara elifti nero pono gaki ototo elifti elitari etobeke torro goske abantu baito etobeke te lifti nyagitari ali kobeka service chitu chikoreke chibe bwangu igo asamangana nutrition tubugata baisaine na alira nei nara nero kobolinga yes nga bed capacity ya Silfa Care nereli madiga bed capacity mbia that one mbia kobolinga ntobuate e capacity saine ya sabaringa bono ne liekoba ayo toto enyagitari etobua enyagitari ete tobuate chi wards once first floor mpaka 60 floor iko tobuate enough capacity yebitanda ebyabarwaire bako chinyagitari bakoreki barabere iwo we have enough bed capacity
for to hold our patients. Naro ko bigarega nande nga ase okweriko kugwasha ni jinga gejiga je free medical kamuli kabako konyo muntu kweli ko se bakwenda kulikia bantu inse ya sha lioka yeiga asa mangana yeiga asha ntage togo tebinge kene gento twabere tokora na enkor maiga egento tutwakorete tari gento kenene twakorire is sensitization yani ogo kumotivate abantu baito koba moyo nganuga ne nayo twarekere kieki ekadi yawe yasha ekiagerense yabo no tokumanyanga mambio muntu no kora kino gwati otakoko gweniwa igo moroberi no gendrete ekiagero ino moroberi serikali ko ni kale jinga ki kero muntu atwaresha igonto yo gendrete na nabo kero muntu akoeriki. Yes. Pia mano mwanju muligere senga njoga ndakaba amona intwe nkolengine nsemo yo mweriki matogo chikokorera ase engwana ya gatembele tukolia lero aba nabakorera ikulwa senya gita Silvercare egotoka chinsemo chia mwembe ime yo muchie obosongo tibadiga etabotinara ya mwembe na gekomo etabauti na mwembe is a is like an area estate lakini no tali estate yengema mwembe yani za bigger estate turayeroke ne specifically bono gekomu amafuta national area nsemo gosembara bari kanisa ya SDA ya gekomu rabo ndo saka na isoko korera tima itiko se ngerekelura gani bataye muligereri itogo chisikali karotogo chikokorera kion danza chinde nale gocha koboli neba koboli ndakindo muligereri ito naboranya nkenengere ano nayo maita naboranya muntu kolikeri ni bakisha tainga yo gosego irane ngo chiabo arabuli poli ndo elio mwali ngo boli rapani elinde tumaye konya toko gendera mbia mono arono toto ekero ngoligereria na bakombole amaswali na bangi bamaete nili muntu akomboli na Silvercare nebwate enchira yoko yabaroire ambulance services ngogotebi na Silvercare nebwate ambulance services na ndichire very affordable ekero murirago chakoyigwa at Silvercare bonoiga ekwere ndomo omonya gitari to monene gatebete na ondebwensi murwire ondebwensi ku Rwanda siga akire siminanda atebira maine no murwire metabange mbale bagwaka gototemara kini onye gutite kokonya kakigwa akire simi yago nandikire yekene enyage gari itongo chere acha yakuoya ekero kuirana nandi nabana bego kuirania egendo kende nago kwaneke naro tebana ndobwate nutrition services adimine ka tebana ki enyagitari eto ya Silvercare into weka Silvercare egendo yokocha nakira kino mobero gotoretera batebanje nyugwete iga kere gento gwakorero aho ni ototo nakiora ike otabwati person otabwati sahani otabwati gekombe otabwati kende yons orwaligo igo meaning na ebinte byonsi mpiro nande kire gento kero kokokonya ngenjite yora tebuna muntu akoletera ndagera oche ko banjara nyagitari igo meaning abantu baisaine mbaro bakora kire gente ke bakorwaria Silvercare Medical Center ni nyagitari yachire bosongenya kingo korera mo yali admin ni nyagitari yachire bosongenya emoto yetaka tabana we are redefining the health system the health care redefining noko ye change mwachire chinyagitari chinyenge mwanyore kerikere botambe ingikere tofauti na Silvercare yaachire ebwate your interested at yani ebwate obuya bwago ego korero obuya bwago ego karipishe ekorwari ekobweni na ekero gosoka wasoka mwete na maino na achite nyagitari tinachite prison Silvercare yaachire mono sana as maternity services mono nchenga chito kokwanera aba muraba ito bali ska bali to gosoka twali 200 twali 300 omuntu kwanda litukulike makwanya wala 400 umusubate webu atraneti kago to mukirini chiwata bana goikorwe ligo ya for example ama chake clinic kwama otebuna gendo mokorre go sene scan gete wasa bwebesa gete Silvercare Medical Center na kiyakoletere free medical camp onde bwese ontegare to gwato musubate webu atraneti amorete asama tukaya beratigaire ebinte byose nakorera bosa ikonde bwensi omusubati oya tebona minyoka clinic oboire komuira clinic enas midwife ito uchakira mambia mpaka Jumapili mpaka obokoriyo bobosta iskani yeko nyobwete gochikokora nocho yekorerwe asirigo lirikepi gusinande bosa asinge nchomya itali to nabwata mabera mono aho koligere tebona oyokora mongonyera asinje nenche mbona achire gusi mbonde tokonya bagusi baita asinjirere boronge onde bwensi otebona gendo chikokorerwa sino komano
otebi kuna gendo ali gibesa gete gendo ali gibesa gete adimina ga tebana ki into bwate theater etita yeto chire ibere ekero chire ibere chibekiro asobo konye nande kero bwate kadi yago yasha ekadi yago yasha yogotenera okorero komano okwago okorwe ekero gwakorire oruharigwe onasigu bakari tukuria uri yogosoka korebia ekadi yago yasha weke okonye neka gochika igari aro na toto buna botambe kero ko ende chiro umongino bwishiraho tena china chiago nibere kwa mwa 20 otichana chana china nyangwa kwa nibere kwa mote bya ya mente ya mo gotingo komente ya mo gochi atingo chikonyora gento gete otena kora ne chibere na silfa ke ana na bere igo ogochicha wika wate wa daktari na ikire ama gorangire ko gote buna myako chilap matali gote bwe lap gendo pime neke gokuyana gocha kwa motebi atingo nyara gote byaya kora iga gendo rapimwa onde bwensi oleka na kito tari gotebera montache ko lendo moroire aye gwatorete no moroire kwa myaka ka uchiko kora gento getekereza gitari yego saba gwachiko gekora to ekero morura aho chako kora korwa na ukora koruga tuenstume na segete gatiga iga twanyana no bokorerwa bero bya igo bono na wakaribisha nyote to Silver Care Medical Center. Thank you. Na mtoto Svatista Ndoku oye ema goteba iga thanks daktari asubuhi sana naja kwa matibabu. Thank you so much. Asante sana. Iga kurgu Lona watching from Nyamira ngolengi ali kama pema ke konya nabakina nabokumera nige kora to It's okay, no problem, it's okay. Bolinga where exactly does Silver Care situated and does share cover specs Thank you so much. Baba biyamana rona Silver Care gego toko mochibo songo kuna natie kagoteba ase este tiene ne amwembe esa peste tiage com pare nene ya kisi kirgolis mbarabale ye kanisa SDA korukuge com oligereriga na bakorore nya gitaria gorobe nene bekire birore bya buru bakaigoro inere nya gitaria Silver Care ntage tugokwana iga mangana ne buno mu admin bwenya gitaria Silver Care Silver Care ngokora tole binteta bauti akototo chinyagitari chinde igokoro yo mintate bakogenda gwatogenda gorege kombe gendo gure sani gorege chiko gora siripasi motomere chitawe linka chigocha nachio chipesa ni chiche binte bitata ototo binte byo mbiyo Silver Care Silver Care e focus ya itono mo berbu mu roiro tutagete ko ruwali ebinte ibinde we provide in the hospital aya Silver Care ntoli ko gendanga ali karate ni abantu abugeita sanchire katoko bayigorera karate ga kejinze jingo ngo ikachire mako igorero ebyo mbiyo Silver Care chise chitu cyo korro mu rwaire ngwansera nsambiri mpaka nsambiri ya botuko na nusu lakini in quotes taliri oroje liko anda korro mu rwaire ototali aya abantu babere boka na obakwenda korro mu rwaire ya alinga to alimo bochange mwache kenyoleke gimanganya le moji korro ali aya Silver Care bimbiyo abantu bagoja korro mu rwaire mbabere boka na andeli chikolinde gabuli kokonyo mu rwaire ito omurwaire oli ole bolere nero gotebanga nimanye toto nerenta getache kondora ekiagara tata aetata utoto talikero omonto orombuya yes akongentwa intubuna Silver Care bintu birinto tageti omurwai omogani ogocha nyagitari korro omurwaire na manyire nganyale bojira korro omurwaire aseki ntobwate system ekoran eget pass na kyokoewa gekoenda pakibwate bed number ne lieta lyo murwaire lyo koretaje ole nyagitari talio chigotara chiwodinga gakinga yabekira nga yakoreta ayo monge na mbiyole ngogo chikorra Joyce ko chikorra no bwate simi ora mote ai bas esimi yakwe nursing station nursing station yakere simi yakwa PCA yagenda mpaka ali ase omurwairare omoboli mbiyole bwakire good morning omonto nara okoroku raban no yonda akoroku sanduku batagete gocha kobara gokorora nko bancherore tintagete ko igubanta abuga twake siminse socho tebioli no morembe aki ya waire bono ya tako manyeti aya ne banga moka ototo agokaninga tatagete gokorora togo sonya gitari ali iga inari egento kene tagete gotebo toto neke ama eno toto ne taoni tole omunyagitari ito monene mono Dr. Ruth Edwin
igabwata mabera buna koigura abani ateba yani onde bwansinsa chinde otakagerete ngata konyara kogenda nyagitari nere nabakogenda nyagitari akoreke anyoro kugweniwa igonche gento ndatebia abantu banju baito batoligerete nkeringa kiesa olio okorere sauli ebiro eno nyerera tuigeti silvercare esa olierire gaki ototo mambindiro mambi bone nonye kobwata umoroberie kanisa bwereseni gose nayo kabwate function ya sanane bible study gaki jumapili naye tosiekererwa kiagara baka jumapili ntobwate bali bakabwate function jumapili ya kanisa mogocha kogende ekelisia gaki njumambi mokonyeke ekiagera ogokonye koko mambi na jumapili tokoretheki totigareti ne chinsa ngwanzera saa 1:30 mpaka saa 11:30 echina chichinsa turuete as a free services chiri ngwanzere chinsa chiko chirogorali the normal hospital facilities amachiko no nyaraba nyagitari bali bono namba bali bakora register sha aba bobisa bali baito bakorereki bachire gotimoka igege ntontete gote bankaringa omwanchi omategereri gakiti gatolende emebere yaito asoko yeira nyagitari ne nyagitari yokora akonyeke Silvercare igo gaki nabakaribishire ase nyagitari yeito ya Silvercare na ande notore etorororo esa oliogo godumia aye amangana yoyo mintora abanyate ya ambulance services enamba yesimi ototonte kuri nyagitari enamba yesimi ogwaka ayebuno gwake namba yesimi ya nyagitari ya Silvercare egento tokorera gioka totebi location ya sole na anda abu asole gaki otoe direction yengia our ambulance our response team ya ito is very accurate ena bangeyo 07 99 74 74 14 07 99 74 74 14 07 99 74 74 14 ototo nkwaigwo yobori goro yebirore ngashango kabere na kurigerere birore bya onanyere ngali swali lya bori ayatata ekene nkeringa ki shango korereki como konyere unless and otherwise in quotes unless and otherwise otagete chilens gete chita get omate reading glasses chana bego kwa chana bego kwa reading glasses lakini eno nyota get those lenses chire strong aga portioning karako rugake na shaemo koreki emotenere gake igo gaki na bonale gocha kuira ne that way mbate binga we are there Silvercare ko baudu merengia nkolengo teba liswali elio mali utarakora yes. Ara ndoje nganda ngise kumushikira igo siko nabo ara chiko gaje kuna inche yes. Concern ya ere genuine ya it's okay nikakatebanga Samuel osoro kurwa mosocho ngurwali bale amato. Thank you so much. Mbia mono tata nko ligereri tole na ande nko konya tole asensema ya matonkurwali tole ekiagere karonata baliringa general consultation ka kyototo nto konyara kokwane bintu birinya gitali ali kurugoro mpaka nse kiagere birombi gokoraki mbiko nyara gutwarao igo nkorwali tole tata Samueli inchunya gitali mambi Samueli onyoro ko weni wana ande no tubwatie kadi ya Samueli inchuneke bande kia Samueli nesimi yao tokuigorere shato gokonye tata linga nalgo jo kwana nalgo tebalirio mwelio ne liga esa ulikwana chaliria ototo a response team ya Silvercare honestly is the best in Gusii region tinda amanyende ga kisamwe anje tinda amanya lakini rende a response team aka no ne simu totabinga ki umubasoka no beira asegete ga kinchumo konye a response team tobwate is the best we respond very fast to emergencies igo toko ine kale chia bancho batagereringa ki ga ki kakwaro rire ngoyo mino na rori nyomba otali ko nyara kuimoka oyo mino na roro ogojikonyora nga natagete ko tole torombo kenyense ya soko ibora gaki twabasoroire
turende chingaki akesimi teba egari egocha mara moja boy. Yes my brother. Na rena nchuguna kurumwembe akubol gosengo isholi mura maino ase daika ya moga gaje motena bata egene na era bata yega na gomera Lea Lena njuguna amaino babango ichori tole tut feeling okora tole nande kento kene kerente getokota bya bo kyara liswali na bulira rubuli weli amwe abuneli tata ngokora tole baka root canal ngokora tole root canal ngokora tole blesses ngokora tole feeling ngokora tole extraction igo services ichia dento baba maambia aene jirani yenya gitari maambi nchune kadi yao ya sha okonyeke. Yes buya mono kigimo mwancho murigereri chinza naje chiachire kigima abono togokorera engwane ya gatembere tukerigaria rero alia chuma chitalikie 25 na twakabere nere Labani Ogoti Miyogo na Josephat Sanduki abakorera ikurwa senya gitara Silvercare imeyomochie obo songo njeni ngoro kwaro ni ototo nyangiri tomerane ase kyonga chinsenye ase jideka ange 10 na isare gachire mutwe igoto sukare yandira gokokera emeroberi yonsi ya Getembe TV ekyonga kyamugusi Nyagitari ya Silvercare Medical Center asentunden tangane aseriro baryegusi nigo egokoretera free general medical camp terike 29 ni terike 30 chumutiyiga ogatatu umukoyega asenyagitari yo inkibarabe bakurigereria general consultation mangana maiso mother child health goes MCH na go family planning na yande amange incho umerne n'abanyagitari kuro chinsi cyo moiko na isko yeririba yegusie inyorega uchakerense ya mubwika chinsa cyende cyemugazo agerege kugera nabo oranyorwe niribaga incho origererigwe oringurigwe obosape as free general medical camp asamange bakrasi number 0799747414 onde orinaiguri riasha inchuri tkerio oiranerigwe gekwera abamanyi basha mbatuke asensemeyo Silvercare Medical Center igere mbarabare ne kanisa ya Gekomu SD asumuche umwembe.